Pelawo mothanaisa subrai Jisu Kristoni mongkatharbai. Opandana nayu tanai ani khapangni takhuk tei bukuk songno ang haina hai hamjak mate chibai roboi. O Langmani Khorang pandawo kaitorni kokthai surang mongo. Yasak sokjawo. Lam sokjawo. Belake hambai kaitorni kokthai rokno khana mani bagui. Teibo khanadi hake kaitorni hamari. Kaksangma tongthokma nangni langmo tebo mannai kaitorni kokthai tebo saiman ruknai hake nang pholawo tori logui tebo manwana narokni koktun rok phone call lok miss call lok sung manma bai belaike hambai tebo sungno kokrok sahor bai jadi tei sihor bai jadi miss call lok hebai jadi narokni o kok sahor mong abo jeng belaike chobabong mano haina hai jeng opandani paitha bokhago chini kumarok phone number ronai kahamke sei narok bai jadi tinike jeng kaitoni kokthai khnalainai mathai bichap rem nei sisni tang sani simi tang nei chidok jorano tui tini ora jeng khnalainai subrai Jisu Kristo bosni bagui pilatni nokhlawat langjak mani kogrok jeng khnalainai subrai Jisu Kristo no romrunai boni no sagri Juda Iskariot bo saya khaikha nei saimanai kotok sorobui thैमानि कौरव बसं खनालायनाय teibo khnalainai pilatni bwskango Jisu bosthumjakphoro tamo kok subrai Jisu Kristo sakha a kogrokno jeng khnalainai paitha goke jeng khnalainai subrai Jisu Kristo no kruso kanta bulaisidi nei dagimung ongkhormani kogrok bo jeng khnalainai phaidi khalogui opanda paya sakjora khnalaibana Khanai tongjabai nai khapangni kisingrok takubukhurok ojorao mthangnaisi subrai Jisu Kristoni mong kothar bai narok jotono khapang phiogui khakufur bai Langmani Khorang pandao lam sokjao Langmani Khorang pandano khnamani bagai narok no hambai rjao Jisu Kristoni mongui poitokhlai narok jotono kaham krungno tongbai jao hnai narokni koktun rok singmanai belaike tongthogo tei khaksango narok bosini koktun rok mannai hake ang koina musungo narokni takubukhu mapha jaiti masa mare mainja jotono Langmani Khorang pandano khnana baginai chubajadi borobo khnathang mathang phlaijaknani lamano borobo manthang kichingrok takubukhurok narok Langmani Khorang pandano khnalai tongbai jao jeng thangnai pandao subrai Jisu Kristo boni sagri rok bai yogmani terni panda chalaimani koktuma jeng khnalaikha boni sagri khoroksa Juda Iskariot bono romrona bagai lamaro tugui tongmani amtirono bo jeng khnalaikha tinikhe jeng tebo sakangai thanglai mathai simani kothama kaham remnai chidokni tangtham chisani simi orasang nugo subrai Jisu boni sagri rokno a yogmani terni pandao chalai tongphro bo saka sraikhe tini horono norok joto anokhibi kharbainai abose Peter khana thokjaglia botamni sakha buijotono khibi khari thangbai phano angle nono khibiglak hanai bo saka Piawa subrai Jisu Kristo bono hai hinai saka okogno muito naragdi tini horono togla koksia sini nang ano sinia hanai waitam sawana abose Peter saka nang bai baksa botharjakna phase goseu ba nono sinia hanaile ang salanglak hanai Peter saka Kobun sagri rogbo abo haikeno saka piaba tamong nai ya abo subrai Jisu saimano elambago hainai sijak tongo kaitor mera maragnai no butharnai hake godni mera rok piring poroi engnai hini subrai Jisu sao
Aboni yagulokeno subrai Jisu Kristo boni sagrik rogno tilang thangai getchimani bario thangkha aro thangai bo boni sagri bodol dolsano barini yaphango kalangai thangkha noro oro sisai tonglaidi noro oro surilai tonglaidi hakebo Peter John Jacob sorono te khoroktham rogno khe sakagai boy baksa tilangai thangai tebo bari bisingo thangkha bari bisingo thangai borokno sakha norok angbai baksa sisai tongdi aboni yagulokeno bo tekisa borokno klang thangai tebo bari bisingo thangkha thangai nai hao bom khlai suryo apa manke o khurino ane oroni nordi amobo ane musung tuya nene musung tuino angthang ane nei bo saka ane musung tuya nene musung tuino angthang adam jefro eden bario sima phongbo thai chau afro kaitor bai tasadi nei khorai jakmani phiaba bo chakha afane musung tui khe tongyagei kaitone musung tui khe tongyagei adam bai ebisong boroni musung tui khe chalaikha matai hamyani musung tui khe chalaikha hakhe sraimung nangai bosong erei hani takjak hano khai matong bai tau phanasang phiaba kaitoni songnari sajla getchimani bario suryo apa o khorino nordi haifano ang musung tuya nang musung tuise angthang nang musung tuise angthang kok khananai basa kaitor borok ni thani tamnai mala kok khananai kok khanamani kok namani bonosi bonayo adom kok nai ani baginai thiyu subrai Jisu Kristo te khoroksa adam phayei kok nanai ang phaicha tamno kok na male o khurino ani orni nordi khuri tamo theimung theinarngya kaitor theimung mane sisi chokna hani chungsa sawo tongnai tamno theimung han theinani tamo ko thei tamo abono bo sai simanya tangi hani boni sago sumsok sikri hingkai tangi borok thei himala sumsok ni bagi si thiyo sumsok ni mantheng ka theimung phiaba subrai Jisu ni sago sumsok kri bo kathar bo tabung nayo o theimung no bo ta masanai theng hanai nai bo abono belai kheno wana jago theimung abo belai khe kirima sungsa theimung yapari rojak masengkha nang butharjak na se nangnai nang butharjagei nang theyei somsognang bororokno mathangdi hanainai dagijak haifano bo borok masengla borok khe asai khaba o theimungno bo yasaknani musunglia bo theina musunglia tamning khe sumsokni majra boni sago thung kaitor boxing irekha tei o majra no tino theinani nangsinai bo aboni bagai bo suriyo apha mankheba o khurino ani orni nordi o theimungno norirodi tumuno khorasungno theijaknai manei yapari rekha khe bo abono nangna musunglak subrai Jisu Kristo ni buskango keno theimung o theimung no bo waise phano sibusia nubunugya mau manjagya ko manjana wonangya phiaba bo tabu mai asak sinai manang sinai abono afakai to ni musung ma hangke bo theisitheng hakhe kthiro mothang sitheng bo theyei sumsok gnang mothang sitheng abono boni musungmung aboni bagina bo suryo amobo ani musung tiya nini musung tuina angthang nang musung akheba ang yasagana ang thiyana nang naikyang thiyana
hamani kok ani musung tiya nini musung ti siang theng hamani omni yagulo kheno subrai Jisu Kristo bo sagriro ni thani ki pili phekya phaimale borok joto thulaijak Peter John Jacob soro mukti thanglajak borokno bo sung phekya sosagai norok angbai baksa udam sa suda de basai sisai tonglai malia sisai tongdi belok jagyana tei suri sanai tongdi bakhale karagno bosakse kebel ani borokno bo khoraikha bani agulo ke te waisa ama haike bo suri kha amai ke white tham suri mani yagulo ke phai nai pheiba bani sagrero joto lili lalai thulaijak orne chung nugo borok japro buskango dosa kotor tongo afro ke muktri sumo melai ke muktri sumo boroni buskango boroni bubagra se putharjak naikha romjak naikha borok oroi poroi digi sigi amang simang mang baisinai abose borok thulai tonglayo bofro muktri thang borok mokol phiogi si tonglai malia mokol baikrui si phayu muktri thangi payo lipsa belai kirima sungsai ade tathudi kisirok takubukurok tathudi muitonarak di japro nang muktri sumo japro nang thuo nang khasiango nang japro mungsafano saimen yangi tongo afrono sikok haphainai nini dasa kotor haphainai muitonarak di abuhai khasia bucia sian krei tanglai di abono subrai Jisu Kristo sawo narok suri tongdi sisai tongdi belok jaya na tui henai sau amti jarao kheno boni sagrir no bosaka nadi borokni sala sumsog nangrokni yago yafare horjak na jora sokpekya basadi himdi tho igor hadi anorom runai no hainei boboni sagrir no saka kubukuino Juda Iskariot boni baithang sagri borokma osairokni aroni tuifekya tuifeinai bo subrai Jisu Kristo no romnai pekya piaba aborok ke sinia gaja bono subrai Jisu Kristo no sinia aboni bagai bo borokno saka ang je borokno thanginai motom suo ko bagai bono Jisu nei norok sinedi romoi je norok jatui khlaisidi hai hinai borokno tuifekya wanama sungsa ko khayade salsa bobai chongjak bonino borok boni wanama sungsa samuro nukjak bo sabo bono saimanjak pheba botabo kheno subrai Jisu Kristo ni boni bubagrani boni subrai ni khakchang ni bubagrani ari ngi basaka kisirok takubukurok Juda Iskariot ni tongmung phaidi chang tonglaya bohai borok sitra tongmung sitra bokha sitra sakni bubagranono sakni logenono buthari paimanai omahai phaidi inglaya phaidi Jisuni phorongmung no se bo chini baginai nini ani bagai ari rogni bagai se bo thui thangmani hamya rogni bagai kamajak rogni bagai buthar jagai soimani satok jagai soimani abo haike se chengbo sorongnani chenglayana soronglayana hakeno Juda Iskariot tuifekya kabangma borok tuifekya kheno bo Jisuno thanginai kosong thangai motom suikya subrai bono sangkha Juda ningba omahaike motom suide ano romro sinai hanai afro jeng tamunuk male Peter tongmasama boronino sengsa kongsa sokhlaiui chopro khowikya romphainai rokno sengkra khoroksani khunju tangkhrai khibirka haibano subrai Jisu Kristo bono khagei rohorei te waisa a khunju no sengkrakni khunju thepai reka
boni agolo khena borok pal pal phainai bono yak philei khalayei choprei sokhak nokhakhe tilangei thanglaikha boni sagri rok Peter sonokheba joto pering poroi oroi poroi chai kharei thangbaikha nini ani bagi thinani sikang satok jakmani kok tekto birman manmani kok tabuk jang khananani chenglai tongo omono chini samai katalo jang nugo jisaiya diarini seijak kok diari seijak berem basi katham wosang nugo kaitoni selengsa phayi omai khei satok jaknai buthar jaknai chini sumsokni majra boni saga klainai boni kasa baise chini kasarok hamnai jongno khakchangma rona bagai jotto thamsi te satok mung boni saga klainai ni bos hilangmani sai klangmani abono boni thani phai nang phayo judas kero te boni bodol rok phayei jisuno yak philei khai tilang thangai boi tawgui sobragui tilang thangkha judai rokni osai bokhro kaya phani nogo aro kerang phringnai rok bai osai okra rok borok ko thumlaikha abose tekeisa chung tamonuk male Peter no kharmasing kharei ulokhe kifili phaifirei bosai chunghe kagei phayei subrai Jisu Kristo je thangmani lama botok botok nukjay drop khe oton phaikha phainai al osayungni nogo subrai Jisu Kristo no bus soi khlainani hnainai kuthum laijago thangai asogui tongikha bari khoroksa nukha bono ningba Jisuni logasiblei ni sajakmala angbono sinia ano hairok khita sadi te khoroksa borok sasa phiuka nono ang nugo nini kok samabaina nono sinikha nangboni logesi aprobu bo gosia waitam gosilia maikina ang Jisuno sisi sinia nei saka apruno bo chasi sabaya khosani sekangno togla kokchigo aisukni togla kokchigo sobrai Jisu Kristo bo bono loglok khenaisigo Peter bai Jisuni mokol darak didi khe nuglayo naisiglayo sobrai Jisu Kristo bono sangkha koksaya phano mokol baina bo sangkha Peter nang kubuida ano sinia nang thangnai bisi tham jara nang angbaino tongo nang kubuida ano sinia Peter nang amanya nginai chei sui tongpro angnono chei bupidi ninai sapro nang akabangma mano ani yakungo klainai nang apro sao subrai ang sumsognang nang thangsidi ani oroni ninang sao angnono apronio takiridi borok nono ang borok romnai khlaisinai ninai samani nang ani logi phaikha asuk samkoma tangmani nang thung nugjak makol nugyarok na nuromani kathirok mathangmani thung nang nugjak nang ano sinia de Peter mia horo getsemani bario nang angbai baksa suri tongo nang ano sinia de thaisti hasuk sakawo mol philjak pro mosibai Elijah diari song angbai kok sawai pro nang ano sao subrai oro sung tonglaisina mosi nang Elijah noroni bata basai khungtham tangsinai hine nang sao abo nang nukjak nang ano sinia haide Peter okogno businai Peter khasi gei thangai manak mawo krangsa jaga thangai nai musubok jai nai nakar sanai kabui tongikha kichinrok takhumukhurok jeng kwbangma jorano Peter hai ingo jeng sinia hanai payo kalai sake jeng sinia hanai payo bomte ke sinia hanai han hamale jeng chini tongmung bai chini chamung bai Jisuni borok hanai sana mosang ya ke jeng tonglayo bomung khale Jisuno poito khlainai rok phiaba tongmung khale
bono sinia hanai rokhai जों पितर hai फायदि इंलाया पितरनो जों सोलोंया जों सुब्राय जिसु ख्रिस्टनो सिनि सुब्राय ब कबुइनो कथां हनैसे जों सालायनाय आं साइमनो बनो आं सिनिओ ब मकल करिरनो मकल रो कथैनो मथांगो खायरक सुसुरनो खायरगो मासाया मानं यारकनो बसुबाओ अमतेखेसे जों सालायथाय दङ ब आनो मथांनाय आनि बागै बनो थैयो क्रस साकाओ हाकोनि थाङै गथैनो मेसनै थाङै बासानाय बनो ब किफिलि फायफिनाय हनै जों साथाय दङ जों तेगिसा सकाङै थांलायनो अर तामनो हमले सुब्राय जिसु ख्रिस्टनो असाययं कायाफाने नगो तिलाङै थांलायफ्रो केरं फोरोंनाय रक फारिसाय रक ते असाय अक्र रक जतो कुथुमलायखा आफ्रो बरक जिसुनो बुथानानि बागैने माजरा रुतुगलायखा जाया रुतुगलायखा बाक्सा बाक्सा बरनि बिसिं सालायखा आं काइतननि नकथारनो सबायै सालथामनि सालो आबनो तेवैसा दिसाय मानफिरो हनै अ बरक साव हनै सानायरबो दङ हेके असाय बख्र कायाफा जिसुनो बासागै हायहनै सोंखा निने थाइसाफानो कक साजानाय करिदे अ बरक निने मुङै माजरा बेरमानेर आबोतामा हायफानो जिसु मुंसाफानो कक सालिया सिरिं सिरिं खेतंखा असाय बख्रक बनो सोंफिखा काइतर कथांनि मुङै नोंसोंनो स्माय ताङै सादि नों काइतरनि साजला आ मासिया दे बसकानि पान्डाव जों तेव खोनालायनाय हामबाय ang sangsana yakar mathanan ani jisu nakar de ana ani jisu nakar de ana belai belai ke hambai kaitonni kok thairokno khalogui khnamani bagui tinini opandani bisingtui jeng kwbangma srengmung manlaikha srenglaikha subrai jisu Kristo ni sagri Juda Iskariot subrai jisu Kristo ni lagiwo bisitham ramui himjak tongjak ganawa asokjak boni kok khanajak paithagokhe subrai jisu Kristo no rang khoktam si asakbaina phaloi roirokha boboni sayano saimanoi olo kotok soroboi thoi thangkha sumsok borok boje Langmani abohaino
buthai mano je borok je no kayo aboni no buthai marao ajudai skariot boni subrai boni mathangnai sano phalai rekha aboni bagi bo kotok soroi mathaika jengtaibo nuklayo tinini pandani bisingtui pilatni buskango subrai Jesu Kristo jefru busthumjago subrai Jesu Kristo afro bo nini ani bagai sumsokno rujui krus sakao thangnani bagai bo siring no tongkha hake ulokhe kruso kanta bujak chithung nei bo saklaimung saklai rjakha ao nini ani sumsokni mathoi thayo jeng ageo khe puntok tanei sakno muthanglayo subrai Jesu Kristo tabok nini ani bagai nono ano muthangnani bagai chini sumsorokno bebak sui rahoi muthangnani bagai te puntok tan nanglia nei boni sakno no bo waisabai thoi klangkha chini bagai aboni bagai tabok bono poitok khlaiwi bobai halok kaham naruk tongkha ke simino ongkha temung saklaina nanglia omono tinini pandano khnawi chini talikha kaham abono chung saiman laikha phari kaitona hambai ro laibana kusot onai chini apha kaito nono belaikha hambai nang chini bagai chini sumsokno rujui krus sakao thangmani bagai nono belaikha hambai chungno mothangui nang thoi thangkha chungno mothangmani bagai hambai kaitor ni thanibo jeng hambai rosni roi robaimaya opandaran naiwi tonai khapani takhukte bukhuk song jottono nang bai halok kaham naruk manani nana poito khlaiwi tongmanani baithangni muthangnai sa nei sini manani nang subadi apha kaitor nana belaikha hambai o kok thairok khnanani khen chungnaro mani bagai buskangni pandarogo bo kaitor nang chungno omhaikeni ni kok thai chungnaro di ni thani chini sakmang phala bebagia phari surima jisuni mumbai sana amen belaikha hambai kaitorni kok thairokno khalogui panda paya sakjora khnamani bagai hain hayang nikuma sapinai chungno suihorbai jadi kok sahorbai jadi miss call khaibai jadi chini nikuma angkha TWR India post box number 55 Agartala 799001 te chini email address angkha kokbrokdtv@radio882.com te chini phone number angkhe 8414859961 te chini miss call number angkhe 044490812007 je kwangko miss call khainai bono chung hati barsani yagulo lekhai naiwi kwbangko miss call khlainai na hongkhe chung boni photo te boni nikumarok chung sawi phunuknai aboni babi chungno miss call kwbangkhe khlaibai jadi buskani panda malai laisinai belaikha hambai kaito nononi nago jotono hamai langsthang